Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Aro nung no Tipra Motha hing ye tongnai Bru rao, sikhla rao, sikhli rao, lekha porinai rao pho Kaubru kau nang yag ou. Nung Kaubru kau no support khe logo broja chung nung no vote ri ya tongnai nung bo sipsuh nung MDC chámai nung tikna ong di nung si ha. Abo phuh ye ma thanngnai ang no vote ri ya khe ong khe hing kri tongba nung bodei khe ulta pulta kau sa, sa tong nung. Joto no ta plaha phaing kaham, Bru jati rao no, Bru gusti rao no, takhu bkhu rao no. Ang uchih ha miya pho keha YouTube video snam paimo se. Tini ang uchih ha ma phaiphimo khe bo. Taoh wo chini Kaubru kau demand khe thing yo, taoh wo mostly Tipra Motha ni je Bru leader ong ye tongnai rao, chini Bru bodei khe houhba haba khe chánai brouh, innocent brouh no betha khe confusion no khe ye, Kaubru kau dabi khemo no se BJP ni sorojontro na hing ye, bo chini takhu bromnang Babu Ranjan Reang ha, bung bai khe bodei khe allegation khe tong ou. Abo no ang uchih ha reply khe nai, miya pho reply khe phi, uchih ha khe phi nai. Abo Kaubru kau language demand khemo no logo proja joto Bru ba Reang jati gusti ongnai souh le, Tripura tongnai souh le, not only Tripura ni Bru, Assam tongnai Bru phongtho, Mizoram tongnai Bru phongtho, sara all over India wo Bru tongnai souh le Kaubru kau no dabi khe ou. Abo kuno ekta particular BJP rao ni dabi ya bo. Bru jati rao ni dabi se. Hing khe nung Babu Ranjan Reang le bekhe Kaubru dabi khemo no nung ekta BJP ni sorojontro na hing phi. Nung Kaubru kau na de nang nang ya nung Babu Ranjan Reang nung skang kaham khe clear khe chung no sakhnari di. Kaubru kau na de nang nang ya. Nung Kaubru kau nang ou hing si tong arpho nung Kaubru kau no nung directly, indirectly nung support khe ya. Support khe ya ba no Kaubru kau nang ou hing ye dabi khe tongnai rao ni dabi no nung oppose khe ye indirectly kau bai khe Kaubru kau dabi no BJP ni sorojontro na. Kaubru kau saimo le tribal bai tribal phel mai sa tong. Ekta jati bini basa bini kau saimo no brekhe Kaubru tribal bai tribal phel ma kau phai phi. He, Babu Ranjan Reang, nung innocent para wo houhba haba khe chánai brouh no phil mai mi pho chung no phil mai nai hing ye nung ta choung di. Mkha toing di kama khe mkha wo nung. Bodei khe nung bar bar khe logo proja no ta phil di, taoh wo nung kri tong nini khaphang wo thor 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 koloi ye nung kri tong chung si ou. Taoh wo Kaubru kau saing thing yo BJP sorkar ri thanng khe, BJP sorkar wo lo ha, logo proja rao vote ri thanng khe, aini Damsora ni constituency MDC wo bahchamo ang no le vote rinai kroi khangnai ha, vote rinai kroi khang thanng khe ang le MDC ni kouh ye ma thanngnai ha nung, abo kauthai no kri tong baoh se nung logo proja no call pheh ye confusion khe ye taoh wo nung, saha ni bsing yo thaibroi thaiba khe nung video upload khe nung speech ri ye. Mjang mjang kau kcham rao no uchih ye sai nung kau sa ou. Kaubru kau dabi khe thing yo taoh khe nung tma saphi ya uchih ha? Tma saphi ya uchih ha nung? Taoh khe Bru displaced people rao ni kau no se saphai ya nai di bongso rao. Sara Mizoram tongnai, Tripura tongnai, Assam tongnai Bru jati rao no kabo ou, Mizoram tongnai phongtho, Nagaland tongnai phongtho Bru rao no kabo ou. Kaubru kau saing thing yo, saimo wo se taoh khe bo Baba Ranjan Reang only bini MDC ni seat laruh ni hing ye taoh khe displaced people ni kau no sa ye displaced people rao no toinai le only chini Tipra Motha rao se toi mi hing ye logo proja rao ni bkha wo hah ye logo proja rao ni bkha toing ye jate bo Damsora constituency ni brouh rao le logo proja rao le ang no vote ri yag naima hing ye policy khe ye taoh wo khe Bru displaced people rao le, rao no le, chung Tipra Motha rao se toing mi hing ye nung bodei khe speech khe ye tong ou. Ada brouh le nini kau no khathoi ye yapha tamnai pho no tong ou, arpho chung le nini kau no yapha tamnaima brouh ya. Bchi di do, bchi di. Chung yapha tamnaima, nini kau, kau boi se hing ye yapha tamnaima brouh ya kho chung. Khna di. Definitely chini Bru displaced people rao no our king hing ye chung je, taoh pho no aini personal pho brom man ri ou. Ang bung, bini against ang sa ya kauthai ya pho no, bung definitely chini Bru displaced people rao no Tipra mo resettlement khe ni ong thong ye definitely bung sa ou. Kau boi no le chung kau phi ye samai ya. Soito kau no le Jesaoh pho nung phoh ni pho phohmai ya, soito le si ya. Bible wo pho soimo tong ou. Kthar le je khe pho bung kthar nung ou. Kaugboino nung mitha sakhi rimai ya. Support khe ou chini bubagra, chini Bru displaced people rao no. Are pho nung aro kaham khe nung pho si ou, nung baba Ranjan Reang nung nije pho kaham khe si ou, ar pho nung political benefit baoh ye Bru displaced people rao no le bubagra se tei mi hing ye nung je speech ye lecture rimo. Abo jate bubagra ni mung kaham la ye Tipra Motha wo lugu proja rao vote ripai thou hing ye abo no directly indirectly khe ye nung speech khe mi se abo. Chung kaham khe si ou. Khna di. As a democratic country wo nung government no pressure rimai ou, nini saingthai saimar nung khemai ou. Anywhere, any, jekuno jati nung dabi khemai ou, opposing khemai ou, pressure khemai ou. Kaugboino abo chung si ou, chung pho si ou do. Nung ang lekha pore mi ya, chung pho si ou. Are pho nung dabi khe mi pho, nung pressure khe mi pho, without government, state government, je ruling party khenai ba BJP sorkar, bini concern, bini uddek, bini permission sara. Je jatma nung displaced people rao no resettlement khema pho, BJP sorkar se judi bung step la ya ong khe, bung phaing ri ya ong sing khe, ba Bru displaced people rao no Tripura wo toingnai hing ye BJP sorkar bung judi action la ya khe, step la ya khe, BJP central sorkar plus Tripura ni BJP sorkar, brao bo dui kenoi Bru displaced people rao ni houhgra rao bai khe brao judi se agreement sign ba BJP sorkar accept khe ya khe, Bru displaced people Tripura raijo brekhe bung resettlement khe mai ni, khe mai ya. Abo kau je intellectual person rao khruh khruh khe kaugboi sanai rao le bo kau sa ou. Himba nung pho no si ou, arpho nini only nini Tipra Motha no, nini constituency ni brouh rao no nung no vote ri ya naima policy ni baoh ye nung bodei khe sa ou, only Bru displaced people rao le bubagra tei mi hing nung sa ou. Himba ang bubagra ni against ya. Arpho ang bubagra ni bini je power tongmo, taoh wo je at present bini power khomota tongmo, abo no ang sa sanai. Bubagra skang pho Tipra Motha, tma, Tipra Motha bung ekta regional party se baihkhouh ya kho, phuh wo bini ekta matang se, ekta NGO mthoh se, NGO mthoh se yakgu wo Tipra Motha hing baihkhouh phai ou. Ong khe ta nung bo kau sa khe, Bru displaced people rao no only bubagra se bung se bini phaing bai Tripura wo tei mi hingmo no ang kau pherao nai. Judi se bubagra bini saong ni, bini personal ni phaing bai, bektigoto ni phaing bai Tripura raijo wo Bru rao no tei mai ong sing khe, tma ong mi 1997 ching yo 2021, 22 jora asuh 20 bosor, 21 bosor naising tongnai nang. Bubagra asuh bini saong personal bai khe, personal phaing bai, bini bektigoto phaing bai khe Tripura raijo wo Bru rao no tei mai ong tong khe, mang mi bubagra bung 20, 21 bosor naising tongnai nang phi? Sa di, nung Baba Ranjan Reang kama khe sakhnari di. Bubagra Bru displaced people rao no tui ni hing ye bini personal phaing, bini power khomota tongmo ong khe, bini bektigoto phaing tongmo ong khe, bung 20 bosor, 22 bosor mang naising tong phi? 2 bosor, 3 bosor ni yakgu no Bru, Tripura raijo Bru displaced people rao no resettlement khe mai ya de? Bubagra khe de khe mai? Khe mai ya, mang mi bini pho power kroi tong mi. State government ni ruling party ni support sara le bung saong pho no own decide khe bai khe bung own decide khe lamai ya. Abo se bung ni jer pho no support khe ou. BJP bai pho no, bo le aini brouh se, brao no tui ni hing ye BJP rao no sa ha, request khe ha. Khe ha. Himba abo BJP rao bo bubagra ni kau samo no support khe, accept khe ye Tripura raijo tui. Ong khe nung khe only bubagra se bung saong Tripura raijo tui mi. Abo totally mitha, nung bodei khe kusanskar kau ta sa di, bodei khe brouh no nini tma hing sa nai, nung advice khemo, bodei khe advice hamya kau, bodei siya rung ya brouh rao no nung bodei kau ta sa di. Nung tre keha kau samo tong ou, Baba Ranjan Reang kama khe khna di. Nung taoh wo MDC ni post wo tong ye mase 20,000 de mai, 30,000 de mai, 40,000 de mai, abo le ang si ya. Nini saong chá kaham nung kaham chá ye, skang phuh wo nung Tipra Motha MDC khe ya phuh wo bsa krama se, bahaing se kroi. Ta nung Tipra Motha MDC ong ye, nini bahaing nung muna khe chán kmam ya, nung kmam ya khe ye, nung kaham khe chá, nung kaham khe ye, nung chá ye, nini bektigoto personal khe betha nini profit ong ye tong bo, nung bodei kau sa ou. Ta miya khe nung nini video joto suh nini je kau samo upload khemo keha bai keha, keha bai keha lo ha nini kau one by one point Nung answer reply khe mai ou ang, nini kau no ang naisao ou. Nung ta tma saphi, Kaubru saima taoh wo right time ya hing sa ou. Bap re bap. Kaubru saima right time ya hing sa ou khe nung biphuh sainai Kaubru kau no, taoh saing khe le tma problem tongphi, nini tma problem tong? Kaubru kau saimo no taoh wo. Sadi, nung biphuh sainai khe, khna di, nung keha EM tong khe, executive member ong tong khe, nung pho ain kama khe si ou, si tong daoh ye, siya rao no nung confuse ta khe di. Nung Mister Babu Ranjan Reang, kama khe khna di nung. Nini seat gbang baluh ya, nung no warning chung ri ou, tikna ong di nung. Aro nung no Tipra Motha hing ye tongnai Bru rao, sikhla rao, sikhli rao, lekha porinai rao pho Kaubru kau nang yag ou. Nung Kaubru kau no support khe logo proja chung nung no vote ri ya tongnai, nung bo sipsuh nung MDC chámai nung tikna ong di nung si ha. Abo kuh ye ma thanngnai hang no vote ri ya khe ong khe hing kri tongba nung bodei khe ulta pulta kau sa, sa tong nung. Kaubru kau biphuh sainai nung, CPM sorkar phai phuh de sainai nung Kaubru kau no. Biphuh phainai Tripura raijo wo CPM sorkar. No and never. CPM sorkar tre Tripura raijo phaimai ya. Logo proja hamyag ya. Ong khe CPM bo phai ya khe Congress, CPM sorkar tong phuh saing ya khe, tma sorkar phai phuh saing phi nai, Congress sorkar phai phuh de sainai nung. Congress sorkar Tripura raijo wo je saoh pho chrih di, lecture di, sohoje phaimai ya kho Congress sorkar pho, CPM sorkar pho, mang phaimai ya. Taoh wo all India wo se BJP government, BJP sorkar bung rule khe tong mi. Chini India wo ang no sung di, nung EM tong pho, nini slái ni knowledge tong khou. Ang taoh wo Tripura kroi, nung si de si ang no kaham khe. Tripura, India raijo wo 29 state tong ou. 29 state, chini all India wo state tongmo nang krung ye tong di, tre buskang wo, akhe nang like khe di, comment khe di, akhe subscribe khe di, nang joto no kabo phi ou, tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo bo channel bai nang krung ye tong di, akhe nang video hoih nsu khe bo channel wo screen hoih ye tongmo tong ou. Himba Gumti district wo, tini yo Rajaha ni Khupo channel ni samung tangnaiha ong ye, tini yo Gondori para ni chini takhu Okhimjoi Reang bai nang krungmai ou, skang wo pho ang aini video wo number bini I card rao ri ye rimo tong ou.